İsrail Meclisi'ndeki bir Arap milletvekili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye'ye övgüler yağdırdı. Ortak Arap Listesi milletvekili Talip Ebu Arar'ın tebrik mesajı Yahudi milletvekillerinin tepkisine neden oldu. Recep Tayyip Erdoğan, Türk halkını ve Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı dünkü seçimlerde elde ettiği büyük başarıdan dolayı kendisine kin gülenlere rağmen tebrik ederim. Bu ifadelerin ardından Ebu Arar'ın konuşması Yahudi vekiller tarafından kesilmek istendi. Ancak o sesini yükselterek Türkiye hakkındaki düşüncelerini İsrail Meclisi'nde haykırdı. Türkiye imdina ribunit. Allah'a binlerce kez hamdolsun. Türkiye bağımsız ve egemen bir ülkedir. Binlerce kez mübarek olsun. Alf mabruk. Esselamu aleyküm. Bu sözlerle birlikte İsrail Meclisi daha da karıştı. Arap milletvekiline tepkiler uzun süre devam etti. Ortak Arap Listesi bloğu İsrail vatandaşı Filistinliler tarafından kurulan siyasi partilerden oluşuyor. 120 sandalyeli parlamentoda 13 milletvekiliyle temsil ediliyor. Oh